Avi rwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 9 tut 51 cì kèní 56 cì hø. Yesu muqlàng kaq vbunlv́m angni rø ráì rvtnø Yesu nø Yerusalem wamà svng dìlv́m nøt rvtshìe. Wervt ang vzv̀ngzv̀ng kàríshú dvzv́ròe. Werì nø ang dvpvt tiqpv̀npv̀n dvgǿaqlv́m rvt Samari mvrìng tiq mvrìng svng gúngá mì. Inìgø Yesu nø Yerusalem svng di we í rvtnø angmaqí ang svng màtòò. Ang koqcv́n Yaku nvng Yohan níí welùng yv̀ng bǿà kvt, Vkàngpèá, Eliya dvshá í wà yà ngà dø tiqdvchá nøngmaqí muqlàng kèní svmi dvjv́nglv́m goì nø angmaq svng dvpwa wv́llv́m èshònge ma a lòe. Ang lv̄m poshì nø angní svng ngv̀nò taq sórí yadø̀ wàe. Nàní nøt kadø í we nàní mèshashìshì. Kadø íe wàní vsvng angcè pè nø vsvng gø̀nshaq shvmv́nglv́m di daqì we mø̀í. Vsvng gø̀nshaq shvlutlv́m dvpvt le di daqìe a lòe. Weyv́ng kèní angmaq nø dvgá tiq rvwá svng dìá mì. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.